Los daños debidos a las recientes lluvias generaron inconvenientes en varios lugares, tal es el caso de la comunidad Flor de Mangle, jurisdicción de Conchagua La Unión, en donde el hogar de José Martínez fue una de las viviendas más dañadas. Perdí el muro, perdí todas las cositas que tenía, pues hasta un motor que tenía para trabajar la tierra, poner sistema de riego, perdí pues ropa, maíz, perdí muchas cosas. A pesar de que muchas personas han recibido ayuda por parte de diferentes instituciones altruistas, existen viviendas con un mayor impacto, las que necesitan de mucho apoyo. Yo felicito pues que han venido ayuditas por parte de la iglesia y un comité de aquí de Loma Larga, nos han traído víveres, nos han traído pues alimentillos así pues, y también el alcalde pues vino a dar unas alimentaciones aquí, que fue poco, pero sí los dio alimentación también. El señor Martínez quedará a la espera de una respuesta favorable por parte de las autoridades competentes en los próximos días. Este es un informe especial para Telenoticias 21, informó Samuel Robles.